Yang kedua apa itu? Dibaca tuh. LSM Black ya, ini yang limited edition. Ini hampir nggak dapet loh karena kita hari-hari terakhir pesannya. Ini yang tadi ya aku udah Taruh dulu tuh. Part 2 ya itu ya. Part 1 ya yang tadi. Ini. Wow. Wah, keren sekali. Biasa dapat ini ya, ada ininya di dalam dan ini boxnya. Wah, coba lihat. Wow. Keren ya. Ini Ini namanya LSM Black. Mami kok gini bagus banget. Ini limited edition. Ini hampir kita nggak dapet ini loh. Ini cantik banget ya. Bagus ya. Hampir kita nggak dapat karena ini udah untung ordernya pagi-pagi, kalau udah jam 12 lewat udah deh nggak dapet. Thank you MCI.